Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwen wahil ajdid d taggara n tilɣuɣa i d-tessufeɣ deg yiḍ-akini la Ligue de football professionnel, d yiwen wahil ara ibeddlen aṭas n leḥwayeǧ, axaṭer tirebbuyaɛ ad ruḥent ad reyḥent ama d ass amenzu n juillet. Ama d ass amenzu n juillet ara turar la JSK akked la JS Saoura. Donc le 1er juillet, la 26e journée. Acuɣef? Axaṭer ɛla ḥsab akken d-tenna la LFP di yiwen wulɣu i d-tessufeɣ di site internet-ines, tenna-d belli l'USMA ad d-ikkin xemsa yimyurar deg-s, ines, ad d-ikkin di terbaɛt taɣelnawt n Ǧamal Belmadi, ara yuraren kra n les matchs ussan-agi ar zdat. Donc tesɛa sin les matchs en retard, ay ma ɛeddan les matchs-nni en retard, d wamek ara d-uɣalent akk temliliyin ad urarent timliliyin tineggura tis 26 ayamma d 30. Donc, ad wen-id-fkeɣ le programme, bɣiɣ ad teẓrem belli donc timlilit la JSK akked la JS Saoura ad d-tili ass umenzu n juillet, lmeɛna-s ad reyḥent trebbuyaɛ akkagi tura 21 yum. Et voilà. Donc voilà le programme i d-yeffɣen sɣur la LFP. Ass n 23 juin ad turar temlilit yettwawexxren l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, le derby algérois, ifi yeqwa lhedra déjà. Sin ɣer-s ad yili match en retard la JS Saoura akked l'USMA, ass n 27 juin, d wamek ara d-uɣalent trebbuyaɛ ass umenzu n juillet bac ad urarent timliliyin n wass wis 26 n tilɣuɣa, akka d-tettwalim. Timliliyin n wass wis 27 ad ilint ass n ttlata 4 juillet 2023, sin ɣer-s timliliyin n wass wis 28 n tilɣuɣa ad ilint ass n lǧemɛa 7 juillet 2023, umbeɛd timliliyin n wass wis 29 n tilɣuɣa ad ilint ass n letnayen 10 juillet 2023. U taggara ad ilint temliliyin n wass wis 30 n tilɣuɣa, ass n ssebt 15 juillet 2023, dinna ara ifak kullec leqdic n tilɣuɣa useggas akini 2022, 2023. Voilà d acu i bɣiɣ, i d-qqleɣ akkagi, xas nxeddem direct ass-akini. Nuɣal-d bac ad ken-id-nxebber ɣef wayakini. Donc tirebbuyaɛ ad reyḥent akkagi tura, ama d ass n umenzu n juillet, umbeɛd ad urarent ama d 15 juillet, d wamek ara d-ibin umbeɛd le podium, amek ara yili, wara iṣubben, wid ara d-yilin banen ɛla kulli ḥal, mais wid ara iṣubben, wara yeddun Celɣum Lɛid, u diɣenni wara ifakken di tilɣuɣa amezwaru d wis sin surtout, akken teẓram, amezwaru d wis sin ad d-tili la Ligue des Champions africains. L'USMA tebɣa ad turar la Ligue des Champions, am akken teḥqer la Coupe de la CAF. Donc ɣef wayakini teḍleb ad ṭebbqen leqwanen amek i llan leqwanen, ticki tarbaɛt tesɛa kter n tlata, icba-d Rebbi tlata yemyuraren di l'équipe nationale, tesɛa lḥeqq ad teṭleb belli ur ttilint ara temliliyin-nnes. Donc ɣef wayakini la LFP teḥbes akk i championnat bac ma fukkent diɣenni akkit, ma fukken akkit les matchs en retard, d wamek ara d-uɣalent, kul yiwet ad urarent yiwet teswiɛt, yiwen wass, yiwet diɣen ssaɛa, akka i t-hedren yimḍebbren i lejmeɛ aneggaru n bureau fédéral. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem, imi d-teslam i wayakini. Donc, le match n la JS Saoura akked la JSK ur d-yettili ara ass n ttlata-yakini, ad yili ass umenzu n juillet. Sya ar imir, ad naf d acu i ara nehder nniḍen. Tanemmirt-nwen. Ilaq ad naf la matière i ara nehder. Donc, timlilit yid-wen, donc, sya gar-aneɣ kra n wussan, ad naf d acu ara d-nawi, bien sûr. Tanemmirt-nwen. Ad nwali lmerkaṭu ar wanda yaweḍ, anwa ara iruḥen, anwa ara yeqqimen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.